tua e tape mo e hau e whanua kama o tō no ko tahine ko ni na spau ma tahine ko fe hu la ba ta ko ma whare te pō tapu ki he British Colony ka mai ho ki whanua tapu ki he pare miaga o mai ka minista i Puranga tapu ki he e paiseri ka mai ka nari ba mo ka takilotu whakaristiane ka toa pe kai ai ngahi tunga whare ka toa pe se tau kainga tonga ngai tamai ngai whae au sia tau whanau talangata o whai ki tua ka ta mua ke o atua e prokalama koeni ai o atu ia i he taim fitu i he whiawhi tu site o wike ka toa pe ko prokalama ai sasua sirena tau ataina o tonga i Australia ai au i loa ko ka kapa atu ke whai aki a ngā ue tariui ai si ki whekaulahi ku whai si suma ki tau tolu ke tau ave ai ko speri ki he tapa pei mamani ke tau lotu o tua mafi ko e mālohinga e tangata ko e awhiona i ka iaha maurerei o te atabe me ho awhio ka mau ka nofu ke whakalau a ngahi le leini te mau kamata me whe e whakaoski whe o muon pe teri ake. Ka maulotu pe o whawhetai. Na kai te ke hanga o lamba e mau kovi, pa kai te ke pai taku i ki mau tolu, ko hui ka mau whaianga. Ana ke kumi mai ka te ki mau tolu, pa haanu mai o alo, o kumi ki mau tolu, o au ki he kolosi kāre wāre. Malo o tua e tauanga, malo e off, malo e hake ki i boi whakamana wa hake. A whahinga o ngā taa hange ko ki mau tolu. Mau lotu peo whawhetai ko hui ko taa taa si sūpa mo e lupe ai otua ai lau maare māno ni ke tauhi aki ai whare ho mau hau pa pehe ke pure angama sia si ka o mai whanua. O mau lotu whawhetai ai kai ngā tai ka koe whanua o mau whakapai ai e whanua murini. A hono ko wana seniare mono pare mia pa mo e kau taki kotoa pe ka o mai ngā sia si e ke o mau whakamalo atu. Mau whakapai au ui heni. Ka maulo tuia ke tāpu kina se mau ki whanua ki tonga. Tāpu kina whanua o whakapai ai si o kāinga tonga e ngai whanua muri. Ka maulo tuia take ai whanonga ka mau imu atu. Ke omi o lau maare maani o nia mea o lawa ke whai ake ngā ue. Ki mau lawa ka kāpatu ai ki mau wau. Ka teki nau tōru u te kai ke lawa. Ke nau tāri ai wholofola ai a whiona. Eki o ngona mua e whakahaan lotu ku hake atu. Ke ori ta au whaho a whio. A whio ai ka mauta mai ka manu whatu ko whanau. A whio ai ka mau tua ka whai punom a pasia e mau hu ki a whiona. Mau kore ka toa eni e huafa o si sukalais ko alo. A ko mau eki pe mo whakamu ui. E meni. Ko tala whatabua ko a whaki pa ko whakatawange pe ulau maria hau eki pa le rea tonga toa pe. Wa o te ka teki motola polo kalama koe ni ka kapa atu o atu ia pe me loto sene pe me he siasue siriana tawa taina tonga i Australia. Hoko atu mua e tau whanonga i he toi sene si i tau whenga pe ki tau hanga whakato o to'o a ngahi e tau whanonga i toi sene si ka tau ka kapa atu ki he ngahi o mai e ngahi tohi hoko mai ki tau whai ake e tau ka kapa atu koe wholawholani o ku hulu whau. Kai ngata hene hulu whau a hano mahui ngā, ka ku huwha taha pe ke mea taha, ko sisu kalais, ki ne hanga tue whakafoku mai, ai maa o ni pa mo lupe a tua ka teki tau tolu. Koe ke tukumua ke hoko atu ai whakahoha o e wikeni ke hoko atu pe i he wahe uanga fulu maa whaa, koe hanga eni e palahame o whekau, a ene tamai o egi ko eriesa. Ai koe nane pehe koe e palahame, e he taimi koe nai te kai ke mahino ai ku tu ia sela i he tama ko ai sake. Pene pehe rewa, i kai koe tama aini koe i hoku koe muri, a tama skus koe ni o ku nofo ia te au, a eriesa. Tangata tōnunga mo oni a eriesa. Ene whai, ene tauhiki a e palahame. Taka uhinga whoki a rea eriesa, koe otua ko hoku tokoni. Koe otua ko hoku tokoni. Ka ke
One mai koe ke whai koe ai na palau me si, pa koe rea koe ai wholofola, o hanga he wholofola tala mai koe tahange e Abrahame, unu mai ai mai ho nima i hoku lalo te ngā. Ai koe whakaukau ai mai i he lalo, hu whanga whakatapu, lalo alanga koe o Abrahame. Ka whai ana palau me si. Ai koe whakaukau o mea koe ia koe uhinga ke ala mai koe uhinga koe sio ki he kahao. Ai aku moa e Abrahame, kai taupiki atu a Eliesa, ke whai ana palau mesi. Taupiki atu ia koe sii. Ai koe whanonga ai lahi pia mo sii. Koe taki pia mo hono tōtaha au whangoong kia te ia. Pakane unu mai koe ia hange tofu ia, koe whakakaukau, koe whanonga ai haa Isleri i he takawhalu o tua. Ai koe whai e palau mesi koe ni, ko uhi ko sio whaki ki he kaha au. Pea koe whaia palau me si ko tawange alukumi hamari o Aisake. Ko tangata Aisake, ko whakao whea Aisake tau whaangu fulu he taim koe a. Pea kone whai koe a ene pea talange rewa e Abrahame ki a Eliesa. Hei kai o maiha ke nani. He kai ki o mai hake nani, ka kai whakakina koe, ka kai tā ilo o tua, ka kai unau te kake o tua. Kai ki o mai e, ke hoko, hawhi whini me ai ke hoko, koe hoa o Aisake. A Aisake e whanonga ai tala ofa ai o tua. Ai ka pauna e te kaki a heka a koe muri, e toi te kaki beba mo ke nani he koe muri. E koe whekau alu ki he whare, hoku tupu anga. Aluki o mai ha hoa o Aisake. Ai koe whakakaukau koe mea mahu inga e mea koe whiwhine lelei. E kutau whaalau be whoki ki hono ke nau wanga vai, ke nau sino vai. Ai o urea aki koe i he talanoa hanga e King Lemueri o whakamatala ene whehuhu, pane whakamatala ai taimi u hangai hene whehuhu o whakawhewheka hano nima. He koe nima pe koe o kuala ki he tuunga mō, koe nima pe koe o kuala ki he mea filofilo, koe nima pe koe ia o kutoe ala aki ki he masiwa. Pe tala mai uni hanga whakawhewheka hano nima. Ke lawa ke whai e ngahi ngafa mo ngahi whatongia koe ia. Mahu inga whiwhine lelei. He ukai whakaongo ane mo ui ki he vai hono sino, kau whakaongo ane mo ui ki he lahi mea u toka ki ai a hono loto, pa ke whai aki a ane whanonga pe moe otua. Ai a koe mahu inga au pito a whiwhine lelei, ai a koe whiwhine lelei koe whiwhine u apasia ki he otua. Ka koloa mahu inga a whiwhine, ka koe whiwhine u apasia ki he otua. Peka talange koe e Eliesa, whewheka pate o ratu, o kai whi mui mai whiwhine. Peka nai koe na whai e Abrahame, wakai pēna ke hanga ave a Aisake o whakafoki. Koe mahino koe ni ka Abrahame, o ku paupe ke ia e whiwhine, ke o mai ke whakapaia whakataha pe mu Aisake. Koe uki mai e whiwhine koe ni, koe uki mai mi hono api, uki mai pa me whia maarie, ke o mai ke whai e whakapaia. Heu te kaika, kere. Nga tau tala noa he wiko sige whaka o au no fō. Kai hane tō kalao e ta. Ki ha kere. Ika he pe kere na hanga whakatau. Pia me he heti ko e filoni ki te rio ai a sela. Te kaika hano kere. Ai ake o mai e whiwhine. O se mahino ke whiwhine koe e alu ki ai a Eliesa. Alu ki api hoku tupu anga o mai ha whiwhine me ai. O mai ko ia, o si alo e tala noa e Abrahame o whakapaea he palo mesi ai otua. Peko alo o mai whiwhine ko ia, ke ha o kau he whakapaea. Pea, aia ko ne hanga tukuange ene mea katoa pe. Pea, ko whakaukau ia, ke oana ke he hanga ave, e pure a whiwhine, ke hanga koto e whakafoki a hoku foha. Ai ako ne hanga ko na yang o te whakafoki e whoha. O ato e whai o ta taupa mo mea na whai a tama kia iwi. Ke whakamoa iwi. Ka ke whakamoa ai o tua
e ko hange koe tala noa ko tau whaafononga mai ai, ko tau ulakai ngā koe o tua. Peko ne eke an koe whewhe, ka pahika ke whehao whewhine, peko nai he ika. Pea mehene nofo o whai e whakapaia he palau mesi ai o tua. Ka ke he pia alu ba mo kameri honga fulu whakawhonu ai, ai koula mo siriwa mo siweri pa whakawhonu ai, pa mo ngahi koloa kehe. Pea whai ake ai ne whanonga. Ai ako whanonga mou au pito o pito hono koloa. O ku ikai koe kumi koe ne ai waifi koe pehe koe alu peo kore ata pe ikai. O ave pea mo koloa ke whai aki, ke whakamahino ai mahu inga e whiwhine e hau o whakapaia i he palau mesi ai o tua. Pako tala noa maarie o Erie Sā, kone alu atu koe o wao koe ki he ngutu vai. Alu atu na wao atu koe ki ai ku hela ea Erie Sā pea whiei noa e ne whangamon manua, whangameri, e hongo fulu koe ni, pa ne tō rewa whai e ne lotu ka sihova, koe lotu ki ha whakailonga. Sihova, uhi whoko kone alu atu koe ni ufo'o koe sia, o kai koe hauia me ua. Ka kone alu atu ana me tāma skusi, te kai ke maheni epe mo whanua. Ka kai ke kone alu atu koe tuu ai, he vee ngutu vai, ko kamata ke malu e fiafi, koe taimi utu vai, ai hau eki whawhine. Pana ala ato tuu he vee vai o whai ne lotu. Ka kone lotu na behe, ka sihova kene hanga mua whakailo mai mo tokoni kono whanonga. Ko whiwhine tene kore ki ai, ke whai ai ene tuku ke tau ai rewa me vai ba maho whangamon manu. Pehe rewa ai lodi esa. Tauange ko whiwhine heia. Lolo ene kei lotu, lolo tonga ene tu. Na kei ke tūlu tui pe tolo. Nau lotu o behe ngutu vai. Mea mahu inga he lotu a tangata ki o tua, kone ave hono katoa, neongo pe u tuu, neongo pe u alu, neongo pe haha whenga mea tene whai, ka kune ave hono kotokotoa o whalala ki o tua, koe lotu ia. Ka kehe pe whai ene kore ki whakailonga, kore whakasosiua, ki whakailonga ki tu ela aka lawa e tau. Pea, koe kore whakailonga koe ni, pea, taimi kou te keki osilelea ene lotu, ku asi mai e whewhine, ne fua mai e ne siawai, kore pekaia. Koe tamaia o whiwhine ea pe tueri, koe whoha o ne hoa koe toko ua e plahame. Pea kehe pea whai atu ene kore ki he whiwhine, ene kore atu ke umai mua hame i vai ki whai ene e pū, kene ki inu ai. E tuai ke mohono tō hifua he whiwhine pa koe whakamatala, whiwhine hoi fua, whakafofa. Koe ne tō hifua koe ai sia, o whai ene inu pa pehe mareo whiwhine, tuku ke utou, maha o whanga monu manu. Pea mahino rewa kia Eriesa, koe whiwhine eni. Koe whiwhine eni, o ku whakamaire ua ene ngā ue o ku whai. O kai koe ne tuku hifo pe, ke hui ke lawa ke mauai hakime i vai a Eriesa. Ka kune whakamaire ua, ke ne hanga tau e vai, pa ma e whangamonu manu a Eriesa. Ka kehe, pea, ne whakatoa tō rewa o whoki, kene utu, kene hanga tau e vai, apane tau mai, whakaukau ia o e Rebeka. Ko ha toko taha kune hanga toho aki mai e loto. Kai ke toho aki mai be loto, ko hui kono whakaafofa, he ko mea toho aki loto whoki, ai mea koe sino whakaafofa. Monia. Mea toho aki loto, ai mea koe sino whakaafofa. Nai whoki whanki i tipeiti, nai whai he taimi koe. He taimi koe o e ngahi aka lotu he taimi koe pa koe. Whai koe tipeiti, ko anga koe whirimari. Pea peherewa hei toko taha he anga koe o e tipeiti o whirimari koe ia. Tau whiri he tala wou. Ko hui, he guala o i pe a urunganga. Kai kei toi ririu e tala wou ia. Kai kehe, koe mea toho aki loto e mea koe whaka ofa, hoi fua ai sino.
Ka ko mea whakanunga rea kai kai ai whiwhine whita, ai whae whita. A kurea ia ko mōni pe hoi hoi fuaka mea ha morofia. Ka ko whine apasia ka si ova. Whiwhine eo whai hano whakawheta ia. Ko e te kai kia ha hoi hoi fua, e alu ai pe hoi hoi fua, o au ki hene mālolo. E alu pe tai mi pa motu ai hoi hoi fua ko ia. Ko mea ko he kai ke toi holo hano whakawhua, ai toko taha ka apasia ka si ova. Ka kehe ko tohoaki loto koe ni koe a lepeka. Ko tohoaki loto i hono sino whakaafu ofa, i hono loto, ta whiwhine loto tō, pe mo hono lau marie, o ku loto lahi ke whai ai ngā ue. Aia koe whakaukau ia, o lepeka, koe toko taha kune hanga tohoaki mai loto, ko uhiko ngai whakaafu ofa koe ia. Kono ua whakaukau, o repeka, koe tā anga ia e uho. Taimi kou tā e uho pepe, pane hanga he mauri o tā e uho, pakane tala mai rewa, une tūsi, ai ngata anga o mea koe koe na whanonga mai mui he mana wā, kai tukuanga ke tau a tāina, pakane hanga tā e uho. Ai ka whakaukau ia e toko tā, o kune hanga o mai ai mo ui fo ou, o se whakawhalala i he mea koe, ka o mai ke tāhono ho, kai kamata e mo ui fo ou. Kono koe taha e ngahi whakaukau o lepeka, koe mai a fua. Aia koe mai a fua koe ia, o ku no o heke, aia o ku pehe koe knotted rope. Ai koe knotted rope e uhinga ia, ka ki no o he, no o he, no o he, no o he. Pa koe ngahi no o koe ia, o kune hanga fua. Kone folahi pe ai mai a koe ia, o si ila peke foi no o ia fiha, kone o si mahi no rewa e lo e mea, o fua ake. Ka toko taha kune hanga fua. O mai, ai mai a koe ia ke fua ake, ai mea o ku whaia e whanonga. Pea, e toke atu whoke kau mea ia ki fisi, o si whai mai hono fua kafa fisi. Fua kafa o tu lau, fua kafa ia e mea. Maafu. Ai ka fua kafa, ka whainga mea na whai ake whakaukau e fua kafa. A kai whoki ahanga hai tepi, ke whai ake fua, hano savea e koe a fisi. Kana e whai ake fua kafa. Taka mea na whai ake hano savea e o tu lau. Savea e ake ai fua kafa na e whai koe ni koe e maafu. Ka kehe, koe mea mahu inga taha ia lepeka. Koe toko taha wawe ke whai ofa. Kone korea tu be, pe mahino rewa ai whie mau. Pe ka pāku whie mau pe hea tangata whanonga, pe hanga mai kene monu manu unau tutu whakataha mo ia, mahino mai pe kia te ia, o spehe pepe mo monu manu, o si toko taha ku manawa o wha, o ku lere mua a ene tokanga ki e whatongia. Lere mua ene tokanga ki e whatongia, o kai ki e pehe ke whai pe whakangafa, ki he mea koe na e kore. Me eo whai kei e tokanga, a sisu ki he whakamaire ua, ka kore ha maire ta, ai ha maire ua, kore ai kofu tua, ange pa mua kofu iloto. Ai o kai ke pehe, koe toko taha koe ni, tene e mamae, hono iwi, kene whai, ai toko ni. Ka kehe ko taimu en koe na ne hangai koe en koe, o whakainu koe, whangakaameri koe en koe, a area sa whanga kameri toko hongo fulu. Ko inu ai kameri e taha. O kune inu ai kalani e ua noa ke he wanima he minite hongo fulu. Aia ko inu koe ai kameri he aho ka kato e taha ko kalani nima noa. Kameri ni hongo fulu. Petalo maina ne. Pore ange. Te whanga tau. O kai fo ke pehe ke muri a repeka ia ke kameri. Ka mon manu ia. O feitu ko ia. Kan hanga toko ke kameri e toko hongo fulu. Hala ata ke foi ono loto. Ke ne pore ke whai e whakamaire ua ko ia. Pane tuu. O whai e utu e vai. Ke kai ngata pe ke inasia ia eriesa. Pita inasia ia pe moe whanga kameri ko ina eresa. Ko whine na e kai mana wahe he whatongia neongo pe o lahi whewhe ai whatongia.
Ko toko taha koe ko ofa koe ke poto he whakamaire ua he kai ke ne hanga whakangatangata. He kai ke irifia i he whatongia pane hanga tuutu ni tukuangea he whatongia fula he whatongia i kai. E oho wha o fua he whatongia. He ka matapā ko whaia ke tau whai whatongia ko matapā e tene whakaawa e matapā ke whaia e whanonga ki he kahau. O te kai ki awa ha matapā hataha o te kai ke ne to o fua whatongia. Peka me e na tuai a Rebeka. O kai kone tuu kone sio a Rebeka ki a whahinga monu e hoko mai ka teia nā ne wakai ki he whatongia ko hui kone whakao whaia he tangi a whainga tāia. Kone kore haki mei vai maana. Kone hangātu ke whukangai kāmeri o se mahino pei ka teia koe tākoto mai koe a whanga kāmeri koe unau whiei nua kotoa kotoa. Kone hanga koe whai koe whakai nu. Ia tuu hake rewa a Eliesa o to o mai mamaihu. Ia to o mai pia meongo vesa. Koula. O oange ki he whiwhine. O ku whatongia ko mea mahu inga ka te ki tau tolu e. Ka tau tānoa mau pe whaka e whika tānoa ki he whatongia. O kai ke ilo ai whatongia ia mooni pe o kai whatongia o ku tuuni mai. Ka kai te whito i whatongia mooni o tau oko inase ai ko whatongia o tuuni he tau ofa. Ko ilo anga ia whatongia. Ka pau he kai ke tau ofa, he kai ke tau ilo tātou i whatongia. Ka kai ke he anga ia o Samaritani pe moe, Levaite pe moe tau la eke. Ko hana o ke anga. Na e hawhe Samaritani, he na langa hanu whatu. I he ofa. Ka koe pehe ai mea koe ni ko tau honga ilo aki ai whatongia, o ku tau ilo aki ai whatongia, ko uhi koe tau ofa. Koe mea ia tene hanga tuuni ka te tau tolu, koe hae mea te tau whai. Ka tau onu rewa o whai ai whatongia koe ia, pia nei ke hanga he e whakaukau e Rebeka o toho aki mai e loto. Kei ngata he ne sino whakaofa, hono loto ko loto ke whia tokoni, hono lau maari e, ko lau maari e lelei ke whakatō ki lalo. Kau ne hanga o whaingo fua mai, ke tāe uhobe o mai a fua e mo ui, ke whai aki hono whakailonga e ngahi mea lelei, e whai aki ai whanonga ki he kahau. Ko kore mua ki a o peti ke nga mua o tukuange mai ha himi, ke whai aki a e tau whanonga atu ni, ko hui kai tukuange ai konga hono wā, ke tau toki hoka tuki ai, pia mo e whanonga na e whai e Eliesa, ka kumi mai hamari o Aisake. Malo o pito.
malo te tala whakatapu a whakika, tā mua ki tau toi whiloaki. Malo homo toi lava ki tau toi hoko atu i he konga koe ni. Ke te taimieni osi koe ni koe hono whai whoke whetū kuaki koe ni koe pe osi aha hongo fulpana utu ki ha. Kore anga e riesa mai pe mua ke ma alpe a pongpongi. Aia koe mea maho inga ki a e riesa ko taure kereka whoke tangata aiki pe kamata ke tuku mai a ke whai o mai kai whi maari e. E koe talu whoke no whamatala he tuhi tapu talu si pe kia a sela te kai ke mau e aisake ia ha whi maari e. Ka kehe koe whai mai kone na whanonga pe a koe whakamatala koe ni koe ka aisake i he aha koe ia e whiaf koe ia o ku alo aisake ki he ngōwe alo whai ene lotu. Maari e ia O kai koe tau alo pe ki he ngōwe alo pe whai hanga ua he ngōwe. Ka mea mahu inga e mo ui poko whea wheitu u whai ke alu kau tala mai na alo ke whai ene lotu. Pe tāne ene ke hoko a hingoa aisake ke ui koe whia mo e kata. Ko hui ko tangata lotu ko tangata whia. Ko tangata lotu kata hono lau maari e. E ku hange ko rea ko e sāme te au anō. He tamina whakamu uia ki nga tole si hawana. E mou kata pe hono lau maari e. Mou kata pe hono ngutu. I he ofa ai o tua. Aia ko tangata unu ko lotu ko ne mea aina ku mau. Ko whia mo e kata. He ku whakatau ata aina si hova. Ko hui ko te ke kata e pōpula. Ko ko mea ai e pōpula e kata. Ko mea e pōpula e tangi. Peka mea koe hingoa ai sa ke hange koe ana tau tala noa ki ai i he tau raka kamata e whekau a tama ki alo whakahingoa ngahi mea mo ui. Pea tala noa ai ki he mea koe ni ko hingoa o ku oange ai pia mui amanaki he toko taha koe ia. Pea oange ai sa ke ai hingoa ai sa ke uhi ko oange te ia ai whia. Pea taha koe uhi ngai o mea u whia ai koe lotu. Pea ne alu o whai ene lotu i he ngowe. O ne taimi koe ia ku whaka ofi mai e whanonga koe ni koe a Eliesa pia mo Rebeka. Pia ko eke ange Eliesa, ko hai eke ange e Rebeka ke Eliesa, ko hai tangata koe na o ku laka mai. Talange e Eliesa, ko hoku eiki e. Tangata maari ko Eliesa e. Whakatoki lalo koe kena whaika e Abrahame. Whakatoki lalo e pe ki he whoha e Abrahame. Ko ne sevaniti, naka ke pehe, ke sevaniti peka e Abrahame. Pea o mai koe ka Aisake, pe whai te riha pe Aisake. Mahari e ngāwe na whai e Eliesa. Ko ne pehe atu koe, a re peka, ko hai siana ku laka mai, talanga rewa e Eliesa, ko hoku eiki e. Ko nau mo ni e mea koe ngā ue whakasevaniti. O ku te hoko pe i he mo ui o aloe pewa au ke te pekia. He kai tuku e te sevaniti ko hui ko tamai pena te sevaniti kai. Kai au mai ki he fuha koe pa tuku ia i kai. Nei hanga Eliesa whakapapau koe anga e o mea koe tauhi o hono ngafa whatongia. Nei palo mesika e Abrahame mea tene whai. Ko ni uni alo mai fifine ko hui he une whai whatongia. Ki he visone a Abrahame. He visone a o tuana ni oanga Abrahame. Pake hoko mai a whatongia ko ia ke ne hanga o mai a whatongia ko ia ki Isaac. Ke hoko atu. Ka kehe ai au mahino mai ko Isaac e he ne tala mai na alo lotu i he ngowe. O kai koe tangata hu whangai whakatapu na e whakapiko Isaac. O tala noa ka Abraham he lahi ne whangamonu manu. Tala noa ka Isaac e ukia ni ngouwe. Ai koe tangata lotu koe tangata ngouwe. Tangata ngāue. O kai koe tangata lotu koe tangata o ku lotu ata ape, tai whaiha mea. Mea urea kia Paula, mahu inga ke te lotu mo te ngāue. He koe leha kau whai Paula, kai aha tahu whakapiko ua anga mea ke kai. Me whakainu ino e mo ui. Ko hui ki lawa tangata. Aina imisi o tua tu o whaiha ane mea ke maua ene mo ui. Ko hui ko toko taha kotoa pena ange mea ke maua ene mo ui. Uai ki tangata
whanau I mai kai ka hano nima kai ka hano uma. Hano wae ufanga whatapu. Ko ki wae ko ni ko whae ko ne ngā ue hange ufanga pe whatapu. O kune ui pe hange pe haki wae I pato ufanga whatapu. Ko ne hanga pe a oi whakata akia. Ka koe o whae ake ne taipe, whae ake ne emaili, whae ake ne teumalanga. Whae whekau, mari. Ko whainga kakai o kunau hanga ki he moui ko mea na ange si homa ko mea o kakato. Panau tu o whae ngā ue. O kake na honga lau, ai mea kunau no ai, una honga lau e mea o kakato ai o tua. Kake he, ko whakaukau ia ai sake, ka pauna e tua ai sake o alu kai hane ngoue, e alu fia fefe, ai toko taha kai hane ngoue. O fia tangata ugai ne ngoue. Tau tohono ka kawa kai hane ngoue. Tau tupunga ne kata e ugai ngosia. O kange ko mea utau whaarea aki, te kai ke maanu ha mea tahano ka kawa. Kana kai ngai mo ke pe. Mea kotoa pe upau ke toku maanu, he ahano ka kawa. Toka hawa ai sake ko tangata lotu, tangata ngāue. Hongo mea ia upau ke na whakawhakao I he whanonga e lotu. Ko tangata lotu pau ke ngāue, ko tangata ngāue o pau ke lotu. Tuku mua ke hanga o lawe e mea ko ni e tolu. He mahu inga au pito. Ko e lotu, mo e ako, mo e ngāue. Lotu, o ako mo e ngāue. O kai kia ha lotu e tae a koi. O kai kia ha lotu e tae ngāue. Ko e lotu kotoa pe pau ke a koi, lotu kotoa pe pau ke ngāue. Sae. Ko e ako kotoa pe. He kai kia ha ako e tae lotu, I pe kai kia ha ako e tae ngāue. Ko e ako pau ke lotu, ko e ako pau ke ngāue. Ko e ngāue. Ko ngā ue kotoa peu pau ke lotu, ko ngā ue kotoa peu pau ke a koe. Ko fo I tolu ko ia, pau ke nau wakawakao o whakata. Ko lotu pau ke ngā ue, ko lotu pau ke a koe. Ko a kou pau ke ngā ue, ko a kou pau ke lotu. Ko ngā ue pau ke a koe, ko ngā ue pau ke lotu. Ka toko, ai ngahi mea koe ni, mai vai moui. Ki whamatala ia ka aisa ke hene. Hanga atu koe ni koe, a Rebeka, a talange e Eliesa, ko hoku eiki e. Ta tāne I nei ke whie eiki ake e Eliesa, a Isaac. Wane pore aka no eiki, wakai tuko ku eiki e, tangata ngou e, tangata lotu. Pia whie, hau a Eliesa. Kan mea koe nane pore aia Abraham e, ko tangata ngau e, ko tangata lotu. Koe ni o hau peo to ilo I he hako e Abraham e Isaac. Ko tangata ngāue, ko tangata lotu. Pe sevaniti a Elias. I ka kai pehe. Pakone pehe atu peko a Elias koku e kiena. Toha ke rewa. Tahini ko Rebeka ahono veiri o ai. Kone hanga ia talange kia Eliesa. Mahino fuku ia e muka o sirifu nai hao. Kau whiwhine ke o mai ko tauhi. O Rebeka. O hanga ia e Rebeka talange. Sake. Katoa kau whiwhine ko ni koahu. O ku te uat maau. Whetauloke ango sevaniti. Sevaniti e a Rebeka hene hangata o uto vai kia Eliesa pa tau e vai I whanga kāmeri a Eliesa. Koe ni uhau a Isaac ko tangata lotu. Ko tangata lotu ko tangata hu whanga whangatapu ko tangata afungi. Ko tangata lotu ko tangata pore. Ko tangata lotu ko tangata sevaniti. Tau sevaniti au ngoue. Ko na whetauraki ko ia. Ko whetauraki ai ongo mea. O kuna whakatou sevaniti. Ko mālohi ngai e mea ko nofo mari. Kei longe ku to e whe sevaniti aki me he nofo mari. Vai au pita nofo mari ia. Upau pe ke sevaniti ai
huspaniti ke wifi pa sevaniti ai wifi ke huspaniti o ngai ko hunga be ko sevaniti ko ni hangi ko lau ko o fai ka palangi meet me halfway kai e ai tai me de sevaniti kita alu kita ya o vatu he on ni manoa ono noa fitu noa kai tai me pe he pe mo hoa ten how in sevaniti be fai me pe wa Nga hi taimi whainga tae mo ui, taimi puka e huspaniti e sevaniti pehe ai wifi, pa taimi puka e wifi e sevaniti pehe ai huspaniti pe kai ngatai, ko mea ki hongo whamiri, ko pau ke whai e whetauhi a koni. Ko ununata whe whinene, pota poto i e sevaniti, hau mo tangata, pota poto i e sevaniti, pa kona whetau lako ia, tena whau ai whamiri. Kakehe, ko ne tō koe verio ai bane tānga rewa, koe tāpo ou au. Koe tāpo ou au. Pea, wana whetauraki ia, tamai bane, na whetaurako ia, koe toki hanga ia aisake o ilo ainonga, tālu e taimina e more ai ene whae. Pea, ko ngahi, hoegi whawhine iloa he tau mo ui, ko tau koe tau whae, ka mo tau waifi. E pio tau whanga tau whawhine u whaifi tau iak, tau whanga meheki tanga. Ka koe hongo whawhine mahu ingaia o e tau mo ui, o gai tau whae, tau tau waifi, pia ka mea mahu ingaia o e harafononga. Ka kehe, pe whamatala mai rewa, ai mea whakamatala mai ki hanga o e whanaua isi me eri, whakamatala mai ga o ki he taimina e to e Mariaia e Plahame pa mo ke tula, pe ai ne whanau e ono. Pe koe taha ngahi whanau koni koe e ono a e Plahame a Mitiani, ai ana ai haa Mitiani, te hau pia Israeli o tau mo Mitiani. Ka kehe? Ka koe anga ia, lai to e iai ai Mari o e Plahame ko ke tula, ko ngahi mea peke tau toki lau pe i he lau ai wholofola. Ka kehe pia, nanonofo ko ia, ko taim koe na e whanau ia ai koe tau whango fulu ia koe o Aisake, ko na whetauraki pia mo Rebeka, ka koe tau ono no Aisake koe taimia na e toki whanau ia ai ango tamaiki. Na te paa pia mo Rebeka. Paka no whakamatalana e hūwhia e Aisake ki he otua ki mai mua hatama. Ka whuaki mai he otua osi a tau e wanoa e toki whuaki mai ai ongo whoha koe ni. Ka mata be e na ngā utaha i loto i he manawa. Ka kehe, hoko mai e toko taha. Koe toko taha ka koe kono mea nei whai koe turi manu. Pea hoko mai e toko taha. Ko ne mea na whaina whakamatalana e anga maapu pane nofu i api. Kake? Te whakanau nou ai ngahi tala noa koe ni. Koe ngāua koe a isoa. Koe turi manu. Ai e whakate whito ia pe tau hana fo i whana aho. Ka pauna e nofo hi fo o whawhanga hane whanga monu manu. He nai tupu hake he whamiri whawhanga monu manu. He kai ke toi hela he alo turi manu. Kai ke he pane alo whaia ene turi manu koe ni. Ka au ke aha koe iau kai ke mauha monu manu ia. Hange e tofu ia koe whakakokau kona koe o e kina tariki tahi. Tarika potai pau. E whana ia tui au kake mao hamea ia pengu. Kake, pane hau he aho ko ia, tala mai kone hau ko ia, kone halo fia, kone fia kaia. Ufanga whakatapu, ne tala mai kone aunga lua he fia kaia. Pane hau ko ia, o kuwhai atu ai haka sepo ia, hono te hina, o gai pepe mo ne maa, ngā, pe ai pepe mo ne sepo. Pane hau rewa koe hane whieka ia, kai hape mua kore anki ai ko hono te hina, mai mua hau ki ibu sepo. Kai ngai anu nofo e whamiri. Kai hau ia whakatau, ai hono lakanga ea.
Ai o mahino mai ko foi mea koe na hako koe kia isoa, pehe isoa. Whakapaia e kukui, whakapaia e kutamai, ko au maini ka maua te matoi whakapaia. Kai kia ha mea ia taha ko tala mai pe palau mesi e ai fui pure anga. Ka pehe rewa e kai. O sene tō tangata ne tolu te kei mo sio ka mea taha. Ko ki mea pe utanua e mau kui, a sea lai ka mea pea, kuma au ko whakatau pe e palahame. Pau whai ai momo e palahame. Aia kone hanga tu koe a isoa ki he palo mese ai o tua. Pene hanga rewa pe he sayang ki whakatau. Whakatau hulakanga ea. Pene hanga rewa whakatau hulakanga ea, aki ai ipu sepo, fo i kai peta. Talo mai, tau mai ana ne peheang, te whakatau atu hulakanga ea, kau tau kai he fiafi kotoa pe mea te koe. Foi whakatau maa maa tahani maa mani. Whakatau e fui pure anga, aki e foi ipu sepo, mo ki konga maa. Ko hui ko ha, ko hui na sio lalo. Na sio lalo ki he lakanga ea. Ko rea pia ku whai whorofola. Na sio lalo ki he palomes, na e whai he otua, ki he nao tamai, ki he ne kui, pe mo ne tamai. Hoko mai ni ka naua, ko tau tangata i hano tō lupa ne peherewa i kai. He kai teo kei whanonga au pa mo e whakakau koe ni, i kai. Tuanga ki awe maha o te hina. Whakatau aki, ai fo i kai pēta, ko fo i kai maa tahai ai maa mani. Ko fo i whakatau maa tahai ai maa mani, ha mea mahu inga whao. Ko tō mai fui pureanga. O kai ko pureanga pēta, ko tō mai fui pureanga. O whakatau aki, ai fo i kai pēta. Ko taimia ko kai ki lawa e tangata. He ko whamatala ko ni ko aisake, whamatala aisake ko ne whetauraki pia mo repeka ko tangata lotu. Pene hanga rewa ilo ai mea koe a tua. Hau mai ni ki hongo mea koe ni, nofo ai tangata o anga maapo whanongo ki hene whae. Pene hanga rewa o tāri ai fo i whakatau koe ai whae. Koe mea maho inga o te tau sio lalo hu whangai whakatapu. Ke mea kuhanga hei o tua mai maki tau tolo. Kono tanu koe ni koe ai fo i tēnari e taha. Aina oang koe ni koe mai he tuwha tare niti. Oange nima ke he, oange te tala mai pa ange ua ke he, pa ange taha ke he. Aia mahino mai koe, atu koe taha pa peherewa taha, kāna anga taha. Awa tanu. Pehanga mai pewe koe toki mau e ua pa, te alo ngā ue, pe tolu, pe whā, pe nima. Te nofo mau pe taha, whaka amu kene mau mai, ai mea lahi, kai lava ke toki whai ngā ue. Ta whaka mai peke tau mau mai, ai wiwi lere o Usain Bolt. Ka tau toki whai ha mea ke tau ilo ai mā mani. Ka tau hangana tongo, tānu e ki i tare niti e taha. Au tau sio lalo ke whatongia koe. Ko mea koe a te vita, na i kai ke sio lalo a te vita, ku whanga whakatapuko ai pēr lea whainga fua koe ha, sio lalo. Kai ke sio lalo a te vita, ke pehanga hene tamai, alo tau he whanga sipi uta, ko sisi tahaya. Tuku mai kau tamakou no wheuna tolu mo sino la lai, e nana tō ke kau he sotia koe ni koe a saula. Pe sio rewa te vita ke he mea koe apa pe rewa, ia te alo tau he whanga sipi. Tau kakao mea whainga fua tau he whanga sipi. Pane alu ko ia, hange ha ngā ue, tukuange, o kai ke mea ke te futoka ngai. Kane alu ko ia, pan tala mai, hen taim koe koe, hao e koe ke tau koe pia mo kolai a te, pan tala mai, na ko hanga o to'o e, whae e ngutu e pea, pa whae e ngutu lai o ne, pa hanga hamusi mai lami e uta mai mea. Aia ko e, o te, ko mea maho inga heni ke ona whawhange, pa te hanga whakamaula loi ha mea, o hanga he otua, o mai maata. Ko mea mahu i ngā ke te wakai ki he mea kuhanga he o tua o mai maata, pa te hanga lau e mea ko ia, ko mea mahu i ngā ia. Heu te kai ki aha, o te kai ki hai ha mea lahi, o mai pēia ko fu lahi. Hangi ko rea ko niko a paulo aku ne whai ko niko e ne whakamatala i ko a sino toi tuu. He kai ke o mai be sino toi tu uia o mai be ke fu akau la kai e o mai ko ki i tenga vare ke to pa e toki tupu e mea ko ia.
Ka hange ko tau whanonga mai koe i he wike ko o si. He tala noa kona koe ki te ngai musi tā kore a kau mea ke whakalahi mua e nau tui. Ka talange si su ai peho mo tui ki hange ha te ngai musi tā. Si, ka kakato. Ka pau he kai kakato ha mea ai, he kai tupu ia. Ka kore a kau tamake tupu, ai mai mua ke lahi. Kau talange si su ai ke kakato. Ka pau he kakato, si ho mo tui ka kakato. E tupu e mea koe ia. Kei longa kua haki te ngai a kau to fiua. He kai tupu ia. Ka mea kou, ka pau koe ki te ngai musi tā, ai be ke mahino o ka kato mea kou wha wai mea ko toa be o whia mao he fua kau pa ko mea e toki lawa koe ke tupu. Ai a ko mea maho inga o te tau o mai o sio lalo ke he mea hanga he otua o mai maki tau tolo. Pane pehe rewa o whakaori e fui palo mesko ni. O whakaori fui palo mesko ni, ko hui hone tala mai e fui puri anga, pe wakai ange, whakapaea e tō tangata e tolu. E tala mai e ai fui puri anga. Tū mo ke whakaori sea ke mea koe ni. Ka taimi kona ui ai Abrahame pa mo Isaac pa mo Sekope, o ku ui aki e mea koe ni. Ko o tua o Abrahame, o tua o Isaac, o tua o Sekope. Ka pauna i tuia i soa, ki he palomes ai o tua. E peherewa, o tua Abrahame, o tua Isaac, o tua o Isoa. Karakai ki tuia ki ai. Ai ako foi mea koe niko, o wange koe ka teki nau tolu, nā nau whakapaea pehe palomes ai o tua. Te kai ki hā mai ha mea ia taha mā te e whai pia hoko. Mea bena nau mamata ki ai, ko sela koe, ai koe na kai ki aha ne tama, nai paa, wea ni tama. Ko heka ko lepeka koe ni koe, ai koe nai paa. Taoro noa aisake kuia ene tama. Pe to orewa e se kope ai ngafa whatongia koe ia. Petang, ko ke hanga whakatau, ka te uto ia iau. Aia, o kui ko o tua e Palahame, o tua aisake, o tua se kope, o tua e kakai, na nau whakapaia he palomesi, te kai ke nau mamata, ke mea koe e au ke ai palomesi. Kana nau whakapaia pepe nau pehe, he kai loi, homau o tua. E pakapau nai puke e isoa ai lakanga e a panhanga tauhiki ai. Mahino mai e pehe e whakamatala. O tua e Palahame, o tua Isaac, pe mo o tua isoa. Ko mea ia kuhanga he whanonga koe nea ai kau tangata lahi koe nea kau pēteri aki koe nea unahanga o mai ka te ki tau tolu ke tau whanonga mo ia ko whanonga he palau mese e tua. Kau ke he palau mese e tua piki ai. He kai tai hoko. Pa neongo e ose tō tangata koe ni, pa tō tangata hoko mai, pa tō tangata hoko mai, o te kai ke hoko mea koe ia. Ka kupau peke hoko mea e tua. Na hanga whiwhine whakamatala mai ke te au ko nau kui hono wā na e whaiwhekau. Pa ne hanga koha e ia he kui, nau kui hono wā o tāpua ki e nau kui ulua ki. Pa ne hanga tāpua ki e nau kui ulua ki pa ne talange, teke monu ia pa moho hako. Pa koe tupu hake koe koe ki i whanau, nau tupu hake nau toluia, pekia kei si, pekia pe e nau tamai na tungu nau kei hiki. Ka whai atu koe nau nofu whaingata ea koe pa eke nganea, talange rewa he taha kau whewhine ke nau whae. Tala mai e koe nai tāpua ki i koe. Pako whee tāpua koe au tau whaua e whaingata, talo e mau tupu mo ui whaingata. Mea mahuinga he mo ui ke tau whalala ke palo mesa e tua. Pako hanga he tau ngahi kui o whai e tāpua koe ia, pa tau whalala ki ai, pa tau tui ki ai. Una hanga o mai mea e tua ke tau whanonga mo ia. Ka neongo pe tuai mai e ne hā mai ai whanua. Ka mea mahuinga tau whalala he kai loi o tua. Ko o tua e Palahame, ko o tua e Isaac, ko o tua o Sekope. Aia, ka pauna e hange ku whahoa nei, ka pauna e si whanonga tui ai be a isoa, ka mea e hoko ki ai. Nei teu pehe o tua a Sekope hena ne awhio i pe, eri aki e isoa,
ai palomisi. Ko ia ai tumua ke tau ngata he i weekend aku kore peka te mo tolu o mo ke mau whainga maari e mo loto lahi o te mo maa. O te mo maa i hi wafa si su hono whakamatala ki ho tau kau ngā whanonga. Mo mea i aho e hoko maa si su pako wholofola kona i whai si su o te mo hanga maa i au ko hi e au e ke aho te hanga he o si su o maa i a whahinga o nau maa i a. Aho ia ko o whai kai tau teu teu pako kore ka te mo tolu ko toa pe mo maa whainga maari e ke mo whai ho mo ka kapa atu ai huafa o sisu atu e talanoa e wholofola pe mo palomesi ai o tua o atu ki ho kau ngā whanonga o te ke whakalau lau pe ko hai ko hi kone mo ui ko e tau mo ui te ko hange ko rea pro whola o whai o tua ka e scary hifi whakatau lama e ka pau kai te ke hifi whakatau lama ka mate ka kai he nau kovi e eke ho nau toto ke te koa ka pau te tau hifi whakatau lama ka kai ke tari he ka kai ai mea o whai kai e whakatau lama ka mate ka kai he nau anghala ka tau hao ki tau tolu kai ke eke mai ho nau toto ka te tau tolu o kia he tau ngafa ki ho tau kau ngā whanonga ka kore ia ka kapatu whamore more ka kapatu mua ke kia sika kia tek nau tolu o kai ke nau tari te kai ke nau ilo ai koloa ko ia mo ui ko eiki ko si sukalaisi hei velau maare maani o nei o tua maaf tāpu kina mai mua ai whatongia ka kapatu pe au mau lotu nau tolu ko toa beu mau whainga maarie ke whaiaki ai ka kapatu ke kau ngā whanonga nai tū ngai ho pekia ki maamani ko toa be ke mau mauewi me a whiana ke whaiaki ai ngafa whatongia ko eni o more o tari ai lotu hake atu a whia ka mau tamai ka mau no whatu ho whanau a whia ka mau tua ka whai punoma basia e mau hu ki a whiona. Mau kore katoa ane huafa si sukalais ko alu mau egin whama ui. E meni peka keresa tau eki ko si sukalais o whalai tua ka tamai whia ipi milau maare maani oni. Toka hau alu o whai te mau tolu katoa be pea ke whai be o tai ngata. E meni. Malo apito ka ngata anga ia e tau polkalama ai ka kapatu ki he wikeni mu katak be mua whakatonga iange ko e wike ka hau e he ahatu o pore lulu e kamatai ai polkalama ko iau tau i ka tākau wā ko hui ka ngahi palparema e mo ui e whanonga whaka whaitau piki ia e tau whanonga ko ia ke tau hanga o tau whenga ke tau ke atu ai tākau wā hange ko iau ku whakahoko he kau ngā ue ko tākau wā hala whanonga ko si suklaisi ke whai aki e tau whanonga aia ko tūsi te ko ka kapatu i he time fitu pia ko tua pure lulu i he time fitu ko e tākau wā ia ke whai ake e tau whanonga mo tau kau ngā whanonga. O ku ngatanga ia e tau proklama, ko e tau technician ki hahoni, ko Opet Moala, ka pehe ki a ne pote ku kau he ngā ue he hahoni, mau o whātua te kumotolu, mo mea